اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه sallallahu sallam alaihi. Rindunya daku kepada bumi Madinah, takkan terubat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, Habibi Rasulullah. Allahu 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 Allah, Habibi Rasulullah. Terimalah hadiah imbalan ziarah, insan yang lemah ingin berqasidah. Terimalah hadiah imbalan ziarah, kami yang lemah ingin berqasidah. Diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkat guru menangis di Raudhatul Jannah. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, Habibi Rasulullah. Allahu Allahu Allahu
yang tinggi, helaian bulunya tetapkan terus wujud. Hanya belasan uban memikirkan surah Hud. Umpama pedang jagung, hidung baginda mancung, dipandang dari jauh, kening seakan bersambung. Nafas berbau wangi semerbak kasturi, sukakan bersugi yang busuk dihindari. Tak pernah menguap berkat cucian hati, takkan pernah dihinggap lalat walau sekali. Allahu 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 Allah, Habibi Rasulullah. Okay, sama-sama kita sebut nama Allah. Habibi Rasulullah. Allahu sekali lagi insya-Allah. Allahu Allah.